wa County Commissioner Igembe South Kibet Tonui naritite mukana jumurito kiri baria bari na mubango jwa maandamano Aramisi ya uke. Augite ndwang'i cia ukaria ni cibangite bwa kung'ana kenda gutanganira na wagagia. Ariuga guti muntu ugetikirwa kuinga barabara kana kwangaratania biashara cia withire. Dennis Mugendi niwe uri na riboti iji. Maandamano mathiru ja mwanka jwa 2024 ja nthuki iguciita Gen Z ja kuregana na utongeria buthuku bwa thirikari, kurio muswanda jwa mbeca jwa gwitithia ngarama ya uturo, ni maandamano jatigire babaingi batete uturo bwao nyuma ya kurathwa na into bibingi kwinyangika. Mwanka juju, mweri juju, kiumia giki, ntariki 25, kwirigiri maandamano jangi, komanda wa borisi Meru Moses Mutisia na DCC wa Igembe South Noah Kibet Tonui ni bamwe banene ba ukaria baria baejene mukana. Kuna mpango wa kusherekea ama anniversary ya Gen Z protest ambayo imekuwa ikipangwa na watu fulani nchini kote, Meru ikiwa ambaye ni kati ya maeneo yale maandamano yanapangiwa. So, tunataka kuwahimiza wakazi wa Meru wafanye mambo yao kwa kutii sheria. Wale watu ambaye wanapanga kuhusika kwa yale maandamano, tunawasihi wasipotoshwe na wahalifu waweze kuvunja sheria, kwa maana sisi tutakuwa hange kutafuta wale ama kuhakikishia watu wote wa Meru usalama wao kama jukumu letu. Ningewasihi wakaaji wa Meru waweze kulinda mali yao. Sisi tuko tayari kuwasaidia kulinda mali yao. Nafikiri Biblia haifunzi maandamano. Hata kama umechoka sana, teta tu kwa njia ya amani, sio kufanya maandamano na kuharibu mali. Tunajua mnajitayarisha kwa tarehe 25, lakini tutaweka askari ya kutosha, tutakabiliana na wale watavunja mali, na wananchi tutawachunga, na critical infrastructure tutachunga, na tunawahakikishia kwamba usalama uko thabiti. MCA wa Maua Kworotwa Ruth Kananu nawe ni mutongeria wa gisiasa ainyiritie nteto iji. Antu betu, ankwenda ucokeria uria wa DCC aua, please, please, in case ukethirwa no wigua kubwithia maandamano, msichome barabara yetu. That is my prayer. Kabisa, msichome barabara yetu. The moment mnachoma barabara, the more tunajirudisha nyuma, ukifikiria ni serikali unapigana nayo. Hakuna serikali unapigana nayo, ni maendeleo yetu. Na hivyo tukirudi nyuma, the more tunaendelea kulia, "Oh, tax, oh, sijui nini." So kuliko kuharibu hiyo maneno yote, let us be fair. Anything you must do, kama ni must you do, fanya na mdomo yako. Dennis Mugendi, Weru TV, muciini o Maua, kaunti ya Meru.